Raz, dwa, trzy, próba mikrofonu. Rivia, Rivia, Rivia. To jest trzecie, mam nadzieję, ostatnie podejście do próby nagrania tego, co się dzieje w tym momencie. Now only here on Hitbox Live. Czyli ja, Niklaus, Geralt, Wiedźmin i czat. No. I w zasadzie to tyle. Także nadajemy w językach Polnisch, Deutsch, Schlesisch und English. No i jadymy. I także... Kontaktem Wiedźmina No. Felem był nilfgaardzki agent o imieniu Hendrik, który przebywał incognito gdzieś w owej spustoszonej wojną krainie. Jego głównym zadaniem było zbieranie informacji o Ciri. Mrok. Chaty kryte szczechą. Czyżby były to Kresy Wschodnie? No i jest nasz bohater, nasz główny protagonista, Gerwant z Rygi. Trochę brzydkiej jakli, ale taką znalazłem, także... Przepraszam, German. German z Rygi. No i jadymy. I muszę wam powiedzieć, że moje spostrzeżenia póki co na temat Geralta, zwanego Germanem lub Gerwantem, są takie, że gra jest bezwzględna. Gram nie na najwyższym poziomie trudności, ale na takim dość wysokim i generalnie wszystko mnie zabija. Zabijają mnie psy nawet głupie, a ja mam 4. poziom, a wszystkie inne postacie mają poziom przynajmniej 9, 10. Już nie wspomnę o sytuacji, że wlazłem do jaskini, a tam była wiwerna level over 9000. Także są to sytuacje bardzo smutne i generalnie no... jednocześnie często się zdarzające w tym świecie obcym i niegościnnym. Także w ogóle to jest tragiczna historia w związku z tą kurtką. Robiłem questa na patelnię. Historia tej kurtki, a historii tej kurtki to i tak byś nie uwierzył. Kupiłem sobie tą kurtkę w Oxenfurcie za wszystkie pieniądze, jakie miałem. Wydałem wszystkie, zostało mi 37 zł. Kupiłem kurtkę za chyba 600. Zadowolony, że ona w ogóle pancerz 28, a moja stara 15 i w ogóle... I wracam tam na jakieś pustkowia. Hallo Phantomas, jetzt spreche ich Deutsch. Jetzt überspreche ich die Geschichte von meiner Jacke. Die tragische Geschichte von meiner Jacke. No i generalnie wracam do dżungli, patrzę do skrzyni, a tam za darmo kurwa kurtka pancerz 40 i... Tragic history of German from Rygia jacket. Hint for the future is don't buy, try to find. No i tak, i w ogóle co jest jeszcze tragiczne, to że w zasadzie nie regeneruje się zdrowie. Zdrowie regeneruje się bardzo wolno, jak w ogóle się regeneruje. A zaraz, chcę sobie kuknąć jeszcze na... czy mam tutaj... W ogóle jak kukłem na to, to byłem przerażony. Mówię, to jest takie skomplikowane, ale nie jest to aż takie złe, jakby się wydawało. No i tak, leveluje się wolno, bardzo wolno. Przeciwnicy są silni, szybko cię zabijają. Trzeba jeść, żeby regenerować zdrowie. No generalnie przesrane, no. Jest dużo ciężej. Prześpij się z godzinkę, będziesz miał full potionków i życia. A właśnie, że nie. Zaraz wam pokorza, patrzcie, dżemnymy się do High Noon. 12 godzina. I co? I życie się w nie zregenerowało w ogóle nic, kompletnie. Czaicie to? Przynajmniej pogoda jest ładna, ale życie...
Życie jest Nobelon i generalnie już chyba pozostanie. Nic się nie regeneruje, trzeba żryć. Trzeba żryć mięso. Na przykład o takie mięso. No jemy mięsko i życie się regeneruje, nie? Cześć Kustas, padowito mryle. Witaj lebrze. No właśnie, Nate the Gamer mówi, że nie regeneruje, bo gram na krew, pot i łzy, albo droga ku zagładzie. Gram na poziomie krew, pot i łzy, albowiem jestem graczem z prawdziwego zdarzenia i niestraszne mi są wyzwania. Że mówisz jak Tusk. Nie mówię jak Tusk. Nigdy jeszcze nie słyszałem, żeby ktoś mi tak powiedział. No i także, moi państwo, sytuacja tak wygląda, jest dość, no, niewesoło. Także skupmy się na pobokach. Co my tu mamy? Zakończone, niezakończone. Poszukiwania. Temerska Precjoza. W zasadzie to powinno być dość proste. Muszę przeczytać znalezione pisma, tylko teraz o które pisma chodzi? Tak naprawdę dobre jest to, że nie trzeba ich czytać i no wystarczy, że się je tak przetyn i one już są zaliczone jako przeczytane, nie? I bez to padą co sam to idzie po leku. Cichy gram na poziomie krew, pot i płaczki. Czyli nie ma letko. Cześć Przemas. Poboki, raczej poboki. Kurde, no i nie przeczytałem znalezionego pisma rzekomo. Może to? Pokryte krwią rozkazy wojskowe. No bo innych... Szczęść Boże, Sambor, szczęść Boże. Bo innych już nie mam rzeczy. Odnajdź zagubiony temerski skarb, korzystając z wiedźmińskich zmysłów. No ale... ale gdzie ja go mam szukać? No to są jakieś jaja. Nie, dobra, to sobie odpuszczę na razie. Nie mam cierpliwości. Potwór z lasu. A to by szło zrobić w sumie. Jakie ustawienia? Żeby zaspokoić wasze ciekawości, pokażę wam te ustawienia. Żebyście mi przestali męczyć dupę. Także tak. Rozdzielczość pod live'a 1600 na 900. Herworksy wyłączone, liczebność postaci wysoka, cienie średnie, teren wysoki, woda wysoka, trawa średnia. A czemu tekstury mi dało niskie? Tekstury miały być średnie. Tekstury średnie, roślinność średnia, szczegóły wysokie, sprzętowy kursor wyłączony. Postprocesy, tutaj wyoszczanie. Nie chciałem tego wyłączania, po co mi to? Ambient Occlusion Tendo wyłączony, aberracja wyłączona, winietowanie włączone, promienie światła włączone. Cześć Wrzask. Kurde, ale robi mi tą temerską precjozę. Średnio wysokie. Ja. Zgadza się. Nie chcę tej temerskiej precjozy robić. Chciałem... potwora z lasu. Dobra. Na koń! Jadymy, znaczy rajtujemy. Czy Wiedźmin spełnia nadzieję? No spełnia. W ilu w FPS-ach mi chodzi? No w tym momencie w 30 z tego co mówi OBS. Jestem za autonomią Śląska. Jestem za... A, klawisze trwałe mi się włączyły. W sensie shift. Aha. Dawno nie miałem tego.
No kurde, dalej to mam włączone? Bez jaj. Co to? Gdzie to się wyłącza? Czy wy też słyszeliście te dźwięki, co ja? Eee. W pasku? Ale jakim pasku? Co? Gdzie pasku? Ej, tam śnieg w ogóle leży w tym widzinie. W pasku zadań? Aha, okej. Hmm. Kurde, ale gdzie? Dobra, wiem, to nie, to będzie panel sterowania, sprzęt i dźwięki. Albo nie. Dobra, wejdę sobie szybko na internety. Nieprzewidziane trudności. Jak wyłączyć klawisze trwałe w Windows 7. Okej. Dobra, pokaż pan to. Panel sterowania, ustawienia dostępu. Aha, dobra, już wiem, już wszystko już wiem. Okej, spoko, już ratuję sytuację. To tutaj. Ułatw korzystanie z klawiatury. Włącz klawisze trwałe. Co? Ale mam to wyłączone niby. Włącz funkcję klawisze trwałe. No nie wiem. Jakieś mam inną. Dobra. Załóżmy, że rozwiązałem ten skomplikowany problem. Płotka nie tak szybko. Płotka nie tak Zupełnie inne gibko. powietrze. Tak jakby w gorący dzień wejść do głębokiej piwnicy i tam mgła. Zupełnie inne powietrze. Jakbym wyjechał z Bytomia do Sosnowca. W Sosnowcu luft tak żre w płuca aż. Jakie było pytanie? Bo nie pamiętam jakiego pytania. Ej, tam są jakieś bandyci level 7. Ryzyk fizyk. Najwyżej będzie umfal. Jak brzydko do mnie powiedział. O! No! Please, no. A! Cudowne. Jak wygląda dubbing? Warto odpalać.pl. No, nie próbowałem. Od razu powiem, że nie próbowałem wersji nie.pl. Także ciężko mi powiedzieć. Co sądzę o muzyce? Bella! Fantastica! Ja już, ten soundtrack mi już chodził po głowie, jak jeszcze Wiedźmina nie było. Jest superowy. PL głupi lewaku. Tak, to trzeba szanować polską kulturę zakorzenioną od 1000 lat w cywilizacji łacińskiej. Itd. itp. Koń? Co z autonomią? Owszem, popieram jak najbardziej popieram autonomię Sosnowca i oddzielenie go na stałe od Polski, jak i całego Czerwonego Zagłębia. No i ewentualnie jeszcze Warszawy. Szkoda, że nie ma w koniu radia, jak w GTA, nie? To by troszkę tak urozmaiciło, no. Tutaj się CDEP nie postarał.
No ale jakoś trzeba to przeżyć. Stoi Alois przy szynkwasie. Raja ledwo co się ruszy. Teraz wolniej. Gram na klawiaturze, nic mi nie przeszkadza. Konie rwą mą miedzę. Tutaj wam pokażę, jak wygląda nurkowanie, tak żeby materiał był bogaty, prawda, no, wiadomo, we wszystko. Kurde, tak teraz zaczyna mi chodzić po głowie, żeby tak wrócić, żeby zmniejszyć, żeby wrócić, zaraz wyjdzie, że grałem na łatwiejszym, chociaż nie grałem. Żeby włączyć sobie łatwiejszy poziom muzyki. Poziom muzyki, co ja gadam, bo łatwiejszy poziom trudności. No ale nie, no bo to takie, tylko te zdrowie właśnie, kurde. Te zdrowie, nie wiem czy poziom trudności ma wpływ na expa wrogów. Czyli czy po prostu przeciwnicy na niższym poziomie trudności mieliby niższy poziom, bo mają tutaj kurde przeważnie wysoki strasznie i są silniejsi ode mnie, a ja ginę co chwilę. Dziki pies! Dziki gon! Ajajaj! Karamba! No patrzcie, widzicie to? Plus jest taki, że z psów jest mięso, które ja następnie spożytkuję do... no, zjem je po prostu. Cześć Igor. Amciu, amciu. O, jabłuszko. Jak to było? Jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko pełne snów. Pala la la la, pala la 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 la. W ogóle na początku byłem taki mocno sceptyczny do tego wiedźminowego umysłu całego, nie? Że dajemy prawy i tam wszystko widać. Mówię, kurde, to takie trochę... Taki jakby troszkę dodatek dla niespełna umysłu ludzi, no... Że to tak trochę jak w Hitmanie te widzenie przez ściany, ale teraz myślę w sumie, że to nie jest takie złe. Pomaga, pomaga. Także wydaje mi się, że już nie jestem aż taki krytyczny już w tym momencie. Trzeba bardzo często sejwować. Staxon mi mówi, abym trzymał przeciwnika na odległość, robić uniki i bić. No teraz to tyle to ja wiem, uczęszczałem do Kermorszczen w Bytomiu. W ogóle, teraz słuchajcie mnie. Ja aż zastopuję, bo ogólnie wersja polska jest dobra, ale czaicie to, że oni tutaj nie mówią Emir van Emreis, tylko Emhyr van Emreis? Jak ja to usłyszałem, to skisłem i zgniłem. Emhyr. Emhyr. I zamiast Bruż mówią Brugge. Pon Bucku, kto do tego dopuścił? Kto to tam wymyślił w CDP, żeby to tak wymawiać? Przy Emchyrze to moje serce zakrwawiło. Mocno. Coś mnie goni. Może gon? Jak jest Wiedźmin po śląsku? Wiedźmin. Albo Hekser w sumie. Bo skoro Heksa to czarownica, to tak bardziej... Hekser. Motyw z kuszą mi się nie podoba o tyle, że ta kusza jest... Zdaje się trochę bezużyteczna, w sensie jest bardzo słabą bronią.
Naprzód! Może to tylko tak na razie, a potem będzie lepsze. Melitele ratuj. Gdzie jest pan, z którym mam pogadać? Nie wiem, bo boję się kraść im rzeczy, bo oni są bardzo są wrażliwi. A? Czego chcesz? Wyzima ci wyzimę. Właśnie, wyzima oni w ogóle mówią czasem, nie? Ja w sprawie ogłoszenia. Podobno macie problem z jakimś potworem. Problem? Dobre sobie. W czarnej dupie, kurwa, jesteśmy, a nie mamy problem. Siedzi jakieś kudłate chuj wie co w lesie i napada na każdy jebany transport, jaki Kudłate tu jedzie chuj wie gościńcem. co. Kończą nam się już bełty, strzały, prowiant. No niedobrze jest. Wysłałem paru ludzi, żeby zobaczyli co się dzieje i nie wrócili. Sprawa jest prosta. Przynieś mi łeb tej mędy, to dostaniesz złoto. Tyle, co w ogłoszeniu stoi. Targować się nie będę, kwatery mi więcej nie wyda. Ale mogę od siebie dołożyć glejt, z którym przejedziesz przez Pontar. To jak, stoi? A czy... no Uczciwa spoko. oferta. Zobaczę, co da się zrobić. Ja jeszcze sobie tylko raz kuknę w opcję, bo mi coś się tutaj nie podoba trochę. Nie, spoko. Tak jakś brzydko tamte ludzie wyglądali w tle. Dobra. Tam chcecie dalej łazić? No to aż ciarki przechodzą na samą myśl. Przeca mnie o to już pytaliście. Przeca. Rusz się. Rusch się. Czasami to jest dziwne, bo gra działa u mnie płynnie bez przerwy, ale OBS czasem mnie ogarnia. Przetworzenia tego, co się dzieje, ale i tak spoko. Czyli na najniższych wygląda jak jedynka. Ciężko porównać. Ale bliżej jedynki... Znaczy nie! Nawet na najniższych wygląda bardzo ładnie, tak szczerze mówiąc. Cześć, Peter. Aha. Już słyszę, że... W ogóle najgorsze jest to, że nie mam w ogóle... Brakuje mi... Wszystkiego mi brakuje. Shortage of everything. Jest grom, jest... Dobra. Będziemy zażywać. Jakby co. Algul. Czy ja chcę się w to bawić na pewno? Powiedzmy, że chcę. I co, pasku? Nie są aż takie mocne. No dobra, udało się. Ło, jakie mieli dupsy. Łone. Dobra, trzeba zbadać trupki. Ślady pazurów, tępych zębów, żerowały tu trupojady. Ale wszystkie zadane przez nich rany są Jak nie pośmiertne. wczytuje się save'ów, to prawdopodobnie on tam... Nie wiem w sumie. Bo ja importowałem save'y z dwójki. A tam Ślady chyba sobie pazurów, można wybrać tępych decyzję, zębów, albo żerowały tu trupojady. żeby Ale wszystkie automatycznie zadane przez nich wybrało. rany są pośmiertne. Ślady pazurów, tępych zębów, żerowały tu trupojady.
ale wszystkie zadane przez nich rany są pośmiertne. Jużeś go dał, Geralt. Wszystko zrabowane. Albo ktoś zwędził ładunek już po ataku potwora, albo nasz potwór kolekcjonuje militaria. Ktoś tutaj niezły szaber robił, Geralt, a ty tutaj wymyślasz jakieś... Rany jak Głupstwa. od pazurów, a tu strzała, ułamana tuż przy ciele. A co to utopiec nie może z łuku strzelić? Geralt, don't be racist. Plox. Ślady stóp. Ktoś przeżył, albo potwór jest humanoidem. Dobra, ale Coś tu śmierdzi. Trzeba pójść za śladami. to idziemy. Detektyw Geralt. Warto się tu rozejrzeć. O ciule Izus. Patrzcie, wiele tego jest. A, 4. level to tam. O! Hehe. Myślałem, że łatwo pójdzie. Tu nie ma łatwych rzeczy. Czy... Nie, łatwo kojfnąć. Ostatni. O, ostatni. O! Dobra, jakoś poszło. Ale już tak ino. Czy są bida szyby? No, jeszcze się nie spotkałem w każdym razie. Jakie światło, bez mało jak battlefieldowe. Dobra, ja tutaj miałem iść za śladami, ale... Rogatek. A, są ślady, dobra. Jeszcze kroka będziesz miał dodatkową dziurę we łbie, Dłan! Czego tu szukasz? Mów! O, zaś te... Co z Dying Light? A co ma być z Dying Light? Muszę porozmawiać z twoim przywódcą w ważnej sprawie. Nie ufam ci. Domyśliłem się, kiedy zacząłeś mierzyć do mnie z łuku. Ciągle trzymasz mnie na celu. Nie zrobię nic głupiego, możesz być pewien. Pewien będę dopiero jak oddasz mi broń. No dalej, miecze! Zdejmij je, to zaprowadzę cię do Vernosiel. Kurde, i teraz nie wiem, zgodzić się to może być tak samo smród jak w dwójce zadanie z przyrządzeniem receptury. No, ale dobra. Niech będzie, prowadź. Za słaby jestem, żeby się prać z nimi. Wadgern? Ciekawe. Nie mamy tu problemów z potworami. Wy nie, ale Redańczycy są przekonani, że w lesie zalęgła się jakaś bestia. Wynajęli mnie, żebym ją zabił. No, mylili się. Nie pierwszy raz zresztą. Nie ma No, żadnej mylili bestii, się. nic tu po tobie. To nie są żarty. Zginęli ludzie. Zginęli żołnierze. Żołnierze Radowida, który prześladuje Ensid od Wielkiego Morza po góry Sinę. Którzy brali udział w pogromach, torturowali naszych braci, Niga, gwałcili please. nasze siostry. Przecież was Nie wszyscy zapłacę za prześladują. to. Nie przestaniemy napadać Elfy na te trochę potwory. jak... Musimy jeść Żydzi. tak jak wy, więc masz dwie opcje. Odejść stąd, zapomnieć co tu widziałeś, albo umrzeć. No nie wygram z nimi raczej zginę tutaj. Ale można by, no bo tak, z jednej strony są bandytami, nie? But on the other hand... Dobra.
Nuży mnie to wasze przekonanie o moralnej wyższości. Jesteście zwykłymi bandytami. Doprawdy? W takim razie potraktujemy cię jak zwykli bandyci. Divede Vadgern! Wederedededede, heszkę w meszkę. Jezus, a ja tyle HP. Czy skojatel się dobrze palą? Uciekam. Ja broni nie mam! Co mam zrobić? Chcę umrzeć! Miecz kontra... Miecz, łuk kontra pięści to... Nie jest dobre... To nie jest dobre. To jest raczej złe. Nie! Zaś te utopki! O, niga. Dobra, teraz to zrobię ładniej. Ciop, ciop. I odskok. I ciop, i odskok. I ciop, i odskok. I odskok. I uwaga. I z ognia. No, ciop. Odskok. Aj. Dobra, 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 załadujemy. Nie do wody! Germanie z Rygi. Dobra. Dobra. Ciap, ciap, ciap. O, odskok. A! Odskok, dobra. Z ognia. Odskok. Ciap, ciap. A! Na 2 baty. Ciach, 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 ciach. I z ognia. Dam radę kamerkę niżej i mogę. Zasadniczo mogę. O! Co to Abfall? Abfall to Umfall. W zasadzie to są pokrewne hasła. No ja w ogóle to nikogo nie namawia mnie, ale opcja donate'ów nadal jest aktywna, tak jak zawsze. Tam na dole duży knefel, tak można jakieś tam na lepsze życie zbieram, jak widać. To jest bardzo szczytny cel i bardzo szanuję wszystkich, którzy mnie wspierają w jego realizacji. Dobra, no już niżej nie dam, bo bo zasłonię na dole te sprintle, a to w sumie jest mniej ważne. Dobra, już niech zostanie tak. Nic tam nie widać jakiegoś... Ja wam będę mówił cele. Teraz mam cel, idź za śladami. Nie wymagam od życia za wiele. No nie wymagam, a i tak nie umie tyle zgromadzić. Vadgern. Muszę zaktualizować, bo już bym oszukał, jakbym powiedział, że jest tyle. Na życie. Czyści. A może bym tą kamerę w sumie, ale nie, bo nie mam ją gdzie dać w inne miejsce. Wszędzie coś jest ważnego. Dobra, niech będzie tak. Przytnij te kudły. Nie przytnę, bo... Specjalnie je takie zrobiłem. A czy rośnie mi już broda? Jeszcze nie. Na środku. Ja!
Dobra, to mogę zrobić w sumie tak. No, ja teraz powiększyłem te... No, dobra. O! No i chyba spoko, nie? Dobra, to już znamy. Zaprowadź Muszę mnie do porozmawiać z twoim- Nie przywódcy. ufam ci. To jest dobrze, ja bym Domyśliłem też się, se nie kiedy ufał. Pewien będę do... Niech będzie. Dobra, niech prowadzi. Wadgern? Wy nie. No, mylili się. To nie... Zginęli żołnierze. Nie przestaniemy napadać na te transporty. Dobra, no to napadajcie sobie. Róbcie co chcecie. Róbcie co chcecie. Nie będę się mieszał. Oddajcie mu jego rzeczy i dorzućcie jeszcze coś z tych transportów. Mądre decyzje trzeba nagradzać. Zyskałem. To fail. Tak się robi biznes. Czy zaczną mnie gonić, jak im ukradnę to? Nie, nie mają nic przeciwko. No i dobra, no i ukulałem biznes. Ja, tak się robi prawdziwy hip-hop. Genau. My musimy dychać, bo jak nie dychniemy, to wykorkujemy. Update, który dźwignie grafikę. No, według mnie grafika jest przepiękna. Ja update'ów nie potrzebuję. O, nekery! Jak miło. Może coś wreszcie co będę... O! O, pieruna. Pierąbolu! Zawiela! Ja sam umrę zaraz. Dobra. Ale na przykład jak się jest w mieście, to nie można sobie tak zachachmęcić czegoś ze skrzyni, na przykład przy żołnierzach nilfgaardzkich, bo oni od razu gonią, nie? Jakiś co ja zrobiłem? Mutagien? Spodnie tropiciela. Czy są lepsze od moich? Mają tutaj tak odporność na kłótę, odporność na to. No, de facto mają jedno gniazdo, mają tylko troszkę słabszy pan. Jak on teraz śmiesznie wygląda. Jaki bitrate? 3500, bo wyższego hitbox nie obsługuje. Jakie pantalony się oblyk. Trzeba będzie niedługo w ogóle naprawić miecze, w ogóle... Kurde, ja wam powiem, że ja tak szokłem, jak zobaczyłem, że tu się psują miecze, że tu się wszystko psuje, że tu się nawet buty psują, a moje buty mają już 96. Kurtka ma tylko 61. Że to potem trzeba wszystko naprawiać. Ja czuję, że ja na tym poziomie krew pod i łzy długo nie pociągnę. To jest... Najgorsze jest to, to nieodnawiające się zdrowie na tym poziomie trudności, nie? Jakby nie to, to by nie było tak ciężko, no ale no jest tak ciężko.
Co zrobisz? Harwal. Ej, on jest lepszy od mojego, czemu ja go nie używam? I on ma aż 3T. Aż 3... Teraz 35... No biera! Dyć! Trzymaj się, Peter, cześć Necek. To Kaj, grasz na tym poziomie. Dzieci drogie, Kaj po śląsku znaczy gdzie? O bitrate to widać, jak się wejdzie w ustawienia streama podczas live'a. W ogóle mam w tej kurtce glif i musiałbym go zdemontować i zamontować sobie do tego. Na niższych poziomach złych zbóju mówi, że za łatwo. Tylko, że mi się zdaje, że na tym jest trochę za trudno. No ale dobra, na razie żyjemy jako tako. Wezmę sobie mięsko, zjem. Jak ten, jak... Cześć, wojenny młotek. Nie pykło, koledzy, no nie pykło. Dobra, wracamy do kapitana. Na kuń! Agent Blaskowic. W ogóle dalej nie przeszedłem, a to już wiecie pewnie, ani GTA, ani Wolfensteina, ale Geralt ma tak zwany priorytet. Nic nie widzę, za ciemno. Dlaczego koń nie ma świateł przeciwmgielnych i długich? No aż skróty wywaliłem, zgadza się. Na koni śląska broń, ja. Jedź, Płotka. Jedź Płotka, on to tak, jedź Płotka. Kurwa, bo ci zajebie. Jedź Płotka. Zesterowany taki, jedź Płotka. Hurra. Bo to ważne, skąd rzacie. Byle w Bo to ważna gra. zakopać nie moja wina. Pa-da-da-da-da. No, wreszcie jesteś. Dorwałeś tego potwora? Zakabluję ich. Nie ma żadnego potwora. W lesie są skojatel. Skojatel powiadasz? A myślałem, że już dawno pozbyliśmy się tych szkodników. I co, wyrżnąłeś ich? Elfy to nie potwory, więc... Ale jeśli coś im się stanie, nie będę żałować. Pewnie, że nie. Dobry nieludź to martwy nieludź, jak mawiał mój tatko. No, nagrody nie mogę ci dać, boś zadania nie wykonał. Ale masz, weź ten glejt, co ci go obiecałem. Za to, żeś doniósł władzom, co trzeba. Już my się z nimi rozprawimy. No i spoko. Użyj glejtu, żeby przekroczyć puntar. Ja bym w ogóle... O, jakie słońce masakryczne. Ja bym sobie... Łowca czarownic. Spoko. S-back. Do 6 nad ranem może będzie ładniej. Ja, ładniej. Jest jeszcze brzydsza pogoda chyba jak była. Masakracja. Dobra. Kermorszczen. To te precjozy to nie, bo to nie wiem gdzie to jest. 35 poziom, tak, to na pewno zrobię. Zmora kupieckiego... Aha. Ja nie chcę przekroczyć Pontaru jeszcze. Pokonaj wilkołaka.
Tego wilkołaka, ten wilkołak to trudno... Nie, ja do tego wrócę jeszcze później. Witam cię, jebak leśny, bardzo ładny nick. No, wojenny motek ma rację, normalnie cały czas te drzewa się tak kolybią, tak nigdy nie są spokojne. Drzewa niespokojne, po wsiach pełno psów. Gdzież ten świat daleki, pełen dobrych snów. Na koń! Nic nie widzę. Co to, Battlefield? Dalej. Aż mi OBS-a zepsuło od tego światła na moment. A już mi się zdąży. Patataj! Patataj! Zarozażna ta kobyła. Ale pogoda jak na placu, u mnie jest bez mała identyko. Nie, nie mam kolekcjonerki, mam Steelbooka. Co się z tymi drzewami tutaj stało? Stanęło. Dalej, Płotka, dalej. I co, Dalej. pasku? Co to jest? Dziki pies. A i tak najlepszy jest. A tam jest jakiś pytajnik. Co to jest? Naprzód. Co to za bestyjo? Mgłak! O pierunie! O! Ale jaja, panie! A ty! Giździe! Nie! Geralt, ogniem go, ogniem! A! Łopierąbolu. Ale by było. Ja mogę robić dla Percivala soundtracki, wykonywać je oralnie. Co tam mocie ty, Kastli? Idzie to łozewrzeć. Panna, co jo sam widzę. Pomniejszy glif Quen, jo chyba se to wraża. Wraża się to do galotów. Ale są takie fajne szczywicki. A moje lepsze w sumie. Gdzie w koniu jest wlew paliwa? W sumie całkiem dobre pytanie. Chyba tam od tyłu go tak. O! Dziękuję bardzo, Kastlern. Także na lepszy żywot już 38 złotków. Właśnie, chyba że koń jest przerobiony na gaz. To też jest nie wiadomo w sumie. A czemu do galotów nie idzie tego wyrazić? No nie wiem. Dobra, nie mogę się rozdrabniać. Jadymy do tego jasnowidza, bo
Nie można brać 10 zadań jednocześnie. Znaczy, można, ale... Po tym No, co? Koniu! Koniu, halt! Potem się motlo wszystko. Czy kucyka się karmi jak w Metinie? Nie potwierdzam tej informacji. Jeszcze nie karmiłem. Jak wytrzymałość konia spadnie, to zrzuca cię. O, Nilfgaard... Panie! Do haja! Nilfgaardzkie soldziery. Gdzie mi tu? Gdzie mi tu? Tempo, tempo! To gra ścina czy hitbox? To OBS. OBS nie wyrabia momentami. No! A że komuś może od hitboxa ścinać, to swoją drogą. Patataj, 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 patataj. Zaraz zażna kobyła. No, OBS czasem nie wyrobi, bo tak. Wiedźmina uciągnąć to jest spora rzecz. Streamować go. Teraz ja to jeszcze nagrywam jednocześnie. Jeszcze kamerka. No i także... Ma trochę komp roboty, a... Nie jest demonem prędkości jakimś super. Ale to i tak wszystko działa, myślę, sprawnie fest. No i nie odpalam Wiedźmina na niskich, nie? Ino na średnio wysokich takich, także... Jestem i tak bardzo zadowolony. Jedź, płotka! Jak leje, to może się... Tutaj nawet deszcz inaczej pachnie. Jest mędrzec. Znasz mnie? Nie osobiście, ale widywałem cię wiele razy. Mam dar, widzę przyszłość. Twoją także. Dupcys. Spodziewam się, że nie za darmo. Wiele nie zażądam, jakbyście mieli coś do jedzenia. No, masz. Proszę. Dziękuję, taki dar zasługuje na przepowiednię. Specyfikacja kompa na dole jest pod streamem. Słucham. Widzę białego wilka, który wchodzi w wieczyste głębiny. Śpiewa hymn szaleństwa i rozpaczy. Wzywa tego, który nie jest umarłym, gdyż umrzeć nie może. To nie przyszłość. Już to przeżyłem. A ty pewnie usłyszałeś o tym w jakiejś balladzie. A im jestem starszy, tym bardziej szwankuje moje trzecie oko. Ale gdybyście Trzecie mi oko. przynieśli smoczy korzeń, To rzadka roślina. rzadka, ale kiedyś rosła w jaskini na południowy wschód stąd. Ja, młode, już wiem co tam w tej jaskini jest pewnie. Wszystko. Zobaczę, co da się zrobić. Ja już wszystko wiem. Ile mi jeszcze brakuje do awansu? 280 punktów bez mała. Kurde, no ciężko idzie, ciężko, no. No ciężko. Tutaj nawet deszcz inaczej pachnie. Tak, też inaczej pachnie, z pewnością. Dobra, no tam poszukam tego korzenia całego. O, a może... A może jakiś dupcing? Starczy tego dobrego! Nie? Uważaj, nie dojdą! A nie. Czy taki sprzęt ci wystarcza? No jak widać, wystarcza, żeby grać w Wiedźmina, streamować Wiedźmina i nagrywać go jednocześnie, także no... Spoko. Jak najbardziej mi starcza.
Jestem bardzo content z tego sprzętu i nie mam zamiaru robić z nim czegoś w najbliższym czasie. W ogóle pójdę piechty, bo tu jest tak ślicznie, że to aż żal po prostu... Nie, pięknie jest. Gra jest ogromna i jest strasznie dopracowana i w ogóle bogatość tego wszystkiego i tak dalej. Czy jak nie streamuję, to odpalam na ultra? Nie, jak nie streamuję, to odpalam tak samo, tylko Full HD. Czy polecam tą kartę? Polecam, no bo ją mam. Nie polecam karty, której nie mam, także na pewno lepiej mieć jakąś mocniejszą, na przykład tam 960, a już najlepiej w ogóle to 980, no ale jak widać starcza? Starcza. Jak najbardziej i bez większych problemów. Aha, i rozumiem... Zając! No, kill him! What? Jego nie idzie zabić. To jest dziwne. To może być ten zając z Monty Pythona w sumie. O. By było, faktycznie. Jo tam mam wleźć, pra? Teraz, co ja chciałem zrobić w ogóle? Las Mariborski. Jaki system operacyjny polecam? No nie wiem, no... Mam... 7. Cześć Sokares. Co przegapiłeś? No godzinę przeszło Wiedźmina. Także quiet a lot. Co to ja chciałem? Nie wiem, zapomniałem. Dobra, chciałem sobie wziąć potki. W sumie to ja bym zrobił tak. Wypiłbym se kota i bym sobie to... Wparzum. Słychać, że coś tam łazi. A są piździelce. Dziękuję pięknie. Zaraz to odnotuję. Tylko gulę zaszuję. Ło, o, jakie wielkie pieniądze. 50, 60. Dziękuję pięknie. Ja sobie tylko jeszcze poprawię to. Mi się z tym zrobiło coś brzydkiego, tak mi się rozciągło. Nie wiem czemu tak, no ale dobra. Cześć Grik, witam cię. Co mogę powiedzieć? Dobra, no na razie poszło letko. Nadspodziewanie.
Powiem tak. Zaletko. Match too easy. Smoczy korzeń. Cześć robotnik. W ogóle znacie to? Swędzicie korzeń, weź się łożyń. Smoczy korzeń. Ciekawe, czy dzięki niemu starzec zobaczy przyszłość. No i dobra, i co? Wzionek korzeń. No ale lelej... Nie, to by było dupcenia strasznie. Lelej mogę sam zrobić. To jest problematyczna sprawa z tam z dziubaniem w tym programie od OBS, od donacji. Czy idę na Mad Maxa? Nie, póki co nie mam takich planów. Ten biały zając to chyba... O, too much cocaine. Dobra, wracamy do dziada. Dziad proszalny. Welelej, welelelelelej, welejlelejlelej. Biały miód. Dzięki za tip, Jamazla. Zapamiętam. Spamiętam. Łania. Ha. To są nowoczesne metody polowania na zwierzęta, nie tam jakieś łuki, nie łuki. Łogniem. Fojerem a szpitlokiem. Kiedyś ta znów będzie wolna. Temeria nie będzie wolna. Temeria jest pod nilfgaardzkim zarządem powierniczym. Jest fasadą, za którą stoją mafie, układy i loże. Ktoś śpiewał? Pani chyba tubery. Tubery. Chodakowa to coś ostatnio słabuje. Mówiła mnie, że się zaśmiardł mięsem. Czemu pani? Bez kultury ludzie. O, jesteście z powrotem. Jerzech. Mam to, o co prosiłeś. Dziękuję. Dajcie mi chwilę. Odgłosy jak spod dowolnego sklepu spożywczego w Bytomiu. Widzę wilka. Brnie przed siebie do samotnej wieży, na przekór zamieci. Podąża śladem jaskółki, ale jaskółka nie słucha wycia wilka. Przybuje wysoko, wysoko. Wie, że to jej ostatni lot. Estuadesse, tak będzie. Wypatruj znaków. Świat umrze wśród mrozu i odrodzi się wraz z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z hen i HR, z zasianego ziarna. Przepowiednia Itliny. Wiedziałem, że Itliny. Czytałem Zostawcie mnie książki. samego. Idźcie już. W sumie to... Prawdę mówiąc, nic nowego mi nie powiedział. Ale patrzcie, czy to tu nie wygląda pięknie? Normalnie zagęszczenie tej roślinności, to wszystko rzuca cienie. Tam w oddali gdzieś drzewka, tutaj słońce przebija się przez chmury. Taka polska złota jesień, no to jest po prostu... To jest to.
U was tego pewnie nie widać tam na hitboxach. To jest po prostu... Bella! Fantastika. W ogóle na początku nie mogłem kompletnie przywyknąć do tego, że Wiedźmin biega sprintem i skacze. To jest chyba największa nowość ze wszystkiego. Tak po prawdzie. Dobra, może pojadymy do miasta. Taki mam koncept. Tego wilkołaka... Do wilkołaka potrzebowałbym bomby ze srebrem. Zrób coś z włosami. Dobra, pojadę do miasta, to zrobię. Dobra, przejedziemy Pontar i pojedziemy do miasta i ulepszymy, zetniemy włosy, naprawimy uzbrojenie. Koń! Bajfus! Jetzt! Wo ist mein Pferd? A! Pił wodę, patrzcie, prawdziwy. Płotka, nie tak szybko. Płotka, nie tak gibko. Ciulomy przez Pontar. To bez mała jak bez Brynica. Po tym to już ino Azja, koniec Europy. Welele, Czy koń zjedzie po takiej równi pochyłej? Już widzę miasto na horyzoncie, to chyba Malbork albo Gdańsk. Może Bytom? Jaka narośl na koniu? To nie jest żadna narośl. To jest ten... Nie! Kuń się łopalo! Nie, ja sam nie mogę umrzeć teraz! Pitom. Cześć, nierudy Hannes z Rudy. Mało brakło i bym zrobił dziki zgon. Teraz będę dupił piechty. Płynymy! Woda fajno, zdawało mi się na filmach na YouTubie, jak widziałem, że ciulato, ale jak się gra w prawdziwości, to jest fajno. Szczerzony skarb? Co tam jest za skarb? Ej, odnawia mi się zdrowie, ino tak wolno fest. Nie, utopcę 9 poziomu. Nie ma szans. Z moim 4. Jeszcze mnie nie rwie w rowie. Aż tak. Biera wszystko, bo potem są braki. Wilki, to jest tak niebezpieczny świat. Ej, odnawia mi się zdrowie, co prawda wolno fest, ale odnawia się. Kurde, zawsze mi się myli, bo wszystko się brało spacją zawsze i nie skakało się, a teraz się skacze i bierze spacją. Widać, że już do miasta się zbliżamy. Tak wszystko tu jest ładne, że aż mi się nie chce na koniu jechać. Nilfgaardzka kultura widać. Est? Gyrian Eptemeria? Akras?
Ponoć kobiety z północy myją się raz na kwartał, prawda to? Woda nam komla z bańc! To brzmi jak połączenie niemieckiego i łaciny. Czyli niezrozumiale. Widać już Malbork. Patrzcie. Dumny, piękny. Mam glade. Łostąpcie się. Uważaj sobie. Uważaj se. Tutaj na tym moście zawsze mi coś tak gra zwalnia, ale tylko do pewnego Wracaj, momentu. skąd przyszedł. Prawdopodobnie bez to jest tu pełno ludzi. Czarni zdobyliby zimę, zdobędą i Nowigrad. Niech żyje wolna Temeria. W ogóle jakie to są jaja, że tutaj jest temerscy żołnierze, a tam kawałek dalej był obóz w ogóle Nilfgaardczyków i... Tak się siedzą obok siebie. Przeprawa zamknięta! Stać! Przejście tylko za okazaniem glejtu. Mom! O to chodzi? Niech się przyjrzę. Brakuje pieczątki, takiej czerwonej. Niemożliwe. Pewnie w Departamencie Obrony znowu zapomnieli. Tam są strasznie zabiegani. Niech będzie. Przechodź. Po co napisy? Co? Cannot into Polnish? Możesz przejść. A. Matko, redański żołnierz, a ja czytam rosyjski żołnierz. To już by była tragedia. Zanosi się na deszcz. Zanosi się na deszcz Geralt. Niger. Plox. Leje. O! A pani klupie Läufer na klopsztandze. Zaraz się zatrujesz 3 funtami stali. Oho, już nie być taki. Dobra, co ja chciałem zrobić? Na trzepaku, nie na trzepaku, ino na klopsztandze. Kimnąć tak do następnego dnia. Może się pogoda polepszy. O! Cały ten cysosz nilfgaardzki to może mnie w dupę pocałować. Miłego dnia. Cysosz Nilfgaardzki. Ciężko uwierzyć, że Nienkę parała się fusłami. Taka miła starowinka. Czarnego kota miała? Miała. Zioła suszyła? Suszyła. A do tego... O! Idę do Golaca. O, ale mi OBS-a ścięło. Zażnęło. Panie Golacu. Witajcie, panie. Czego wam trzeba? Masz brzytwę i nożyczki? To dobrze. Ostrzyżesz mnie. Pana... Na łyse. Nie idzie niestety. No spoko, ładnie. Zapuszczę se brodę do tego. Bywaj. Elegantnie. Jak młody... Bóg. Dobra, łelelej, łelelelelej, lelej, lelej, lelej. Król srogi, ale sprawiedliwy. Wesprzyj biedaka. Tu gdzieś był naprawca, profesjonalne słowo. Naprawywacz. Honor i ojczyzna.
Honor i ojczyzna. Żołnierze Ruchu Narodowego. Witam znowu. To co? Masz dla mnie jakieś ciekawe zamówienie? Pokaż mi swoje towary. Pokaż mi swoje towary. Nie masz nic w sumie, co by mnie mogło zainteresować jakoś. Także zrobimy tak. To ci opylę. To też. Te również. Jak i to. Pałka mi niepotrzebna, to mi niepotrzebne, to też nie, to też nie, to też nie. Grałeś w Gwinta, grałem w Gwinta. Aż raz mi się udało wygrać. Dobra, a jak wychodzą w porównaniu te rękawice? Aha, to są te same. Dobra, i teraz zrobimy tak. Nie, ja bym chciał usunąć ulepszenia z tego. Okej. I teraz... Oj, coś mi się pomotlowo. I teraz mu... No co się robi? To bym mu sprzedał. To nie jest to, co mam na sobie, nie. Okej, dobra. Aha, napraw, dobra, to jest wszystko. Jak on się ceni? Materdejo. Cześć, call me kontek. A, pancerza, to dobra. To pancerz sobie sam ulepszę. Czy się ulepszy, czy właśnie sobie go naprawiłem? Kurde, czemu się przełącza to menu Some? Aha, on go tylko tak troszkę naprawia. Ja. W kamerce wygląda, jakbym grał na stojąco? No, siedzę. Dobra. A co byś mógł dla mnie Się zrobić? składa, że rzeczywiście mam dla ciebie zamówienie. Wspaniale. Zobaczysz, będziesz zadowolony. Na nic mnie nie stać. A czy może zrobić on coś dla mnie konkretnego? Wow, za takie pieniądze to... Mieszkasz rodzicom. Co? Rodzicom? Bywaj, mistrzu. Bywaj. Z rodzicami. Nie mieszkam z rodzicami. Czy to idzie dać na przykład tu? A, szło! Dobra. A co tam macie na pięterku, płatnerzu? Dobra, czy są jakieś nowe ogłoszenia? Brzydka ta zbroja. No nie jest najpiękniejsza, ale... A, biera wszystko. Ugly zbroja. Ugly so much. Do mnie, ludziska, do mnie! Kurwa, oni tak kurwa. Dobra. Teraz co ja chciał? O, zaraz 5. poziom, no na szczęście, nareszcie. Zadania. Poszukiwanie. Nie bardzo.
Tym wilkołakiem... No właśnie, do wilkołaka potrzebowałbym... Setokami mam pytanie. Czemu Staxon pisze do mnie setokami? To jest ciekawe. Czy da się farbować zbroję? Jeszcze takiej opcji nie odkryłem. Do tego wilkołaka raczej nie zrobię. Jest raczej za ciężki póki co. Tych bomb ze srebra to nie bardzo. Dobra, zrobię tego Hendrika w końcu poszukam. Papier poproszę i buteleczkę tuszu. Papieru to akurat brak. Wojsko zarekwirowało na cele wojenne. Papier? Jego wysokość Radowid Gdzie to król srogi, ale obiecenia sprawie na każdy szerokość na czymś zapisać. To z początku nie, ale ona jest dużo słabsza, a ja nie mam tutaj... Nie stać mnie na kupowanie ulepszeń. Dlatego wolałem kupić brzydką, ale dobrą. Znaczy, nie jest jakaś bardzo brzydka, no. To nie jest w ogóle zbroja, nie? To jest kurtka. Opuszczamy wielkie miasto. Wracamy na szlak. Szlak by to trofił. Dalej. Patataj, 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 patataj. Co za miasto? To jest miasto... Zaraz, bo już teraz nie wiem. Oxenfurt, Nowigrad, Gdańsk. Blade jest? Nam papiery niepotrzebne, my z Nowigradu. Lelelej, lelelej, lelej, lelej, lelej. Panie, bo konia. Dalej. Koń się obalo. Wrota się łozwarły. Albo Toruń, albo Elbląg. W ogóle co tu Redańczycy robią? Przecież to wszystko Nilfgaardzki Zarząd Powierniczy. Kondominium. Finally. Kondominium. Diabli dół. Zaraz mi się koń zamęczy na śmierć. Nekery. Naprzód. Nie chcę walczyć, jestem za słaby. Dalej. Dali. Ciulej do przodka kobyło. W sumie, cześć Lotar z Lotaryngii ze Śląska. Można by było używać tutaj fast travela, ale myślę, że tu jest za ładnie, żeby używać fast travela. Myślę, że tu raczej o to chodzi, żeby nie używać fast travela. Nie dla fast travela. Co tam tak łazi dużo tych łonych? Ciulomy się! Aj, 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 a...
Łe. Nie fart. Masakracja, jak to mówi młodzież. Jeszcze raz. Patrzcie. Jaki gist. O, jak go zeżnął. Aj. Patrzcie, jak pięknie, majestatycznie unosi się na wodzie. No właśnie, za pierwszym razem padłem ewidentnie przez to, że nie nuciłem lelelej. Tak, idzie zaznaczyć jednego, żeby go ciulać, ale jak się walczy tak z grupą, to nie jest koniecznie najlepszy pomysł. No, pozbieram sobie ziółka. No to się po tym przyda. Ważyć roztomajte potiony. Dobra. Welelelelelelele. To nie tam. Daleko jeszcze? Ło, daleko. Skoro cel. Skoro cel, no to cel. Dobra, koniu. Chodź sam do mnie. A, weź ty, zjedzie? Zjedzie? Nie zjedzie. Koń jest za delikatny. Co prawda, no może lepiej tak niż jak ten w Skyrimie, co wjeżdżał pod pionowe, pod kątem prostym góry, ale tam to był magiczny. Koń. Idzie burza. Ani chybi. Pdum. No to kąpiel w tym tygodniu mamy z głowy. Co to tu rośnie? Jakieś ziele angielskie. Dalej, Płotka, dalej! Dali. Koń się wali. Czy są podwodne monstra? Są. Na razie spotkałem utopce poziomu 10, takie jakieś z płetwami i ze skrzelami. Cześć Szyrek, witam cię. A o zdrowie pytam. Pana, a co sam tako zima? Zdziczałe pieseły. Je to chyba z normalnym mieczem się wali, nie? Precz stąd!
Trzymaj się ode mnie z daleka, kimkolwiek jesteś. Precz! Spokojnie, już po wszystkim. Tak, po wszystkim. Ale nigdy już nie będzie tak jak drzewiej. Nigdy tego nie zapomnę. Co się sam stanęło? Szukam człowieka imieniem Hendrik. Mieszka w tej wsi. Już nie mieszka. Dopadli go w tamtej chacie. Gdybyście słyszeli te wrzaski, panie. Gdybyście słyszeli, jak człowiek może krzyczeć. Jak może cierpieć. Co się tu stało? Mów po kolei. Zabrali ich. Zabrali wszystkich. Słońce zachodziło, a blask purpurowy był jak krew. Pomyślałem sobie, dziwne, bo nawet żab nie słychać. Nie wiem, co tam się działo, ale straszne to musiały być rzeczy. Hendrik krzyczał, potem błagał. Na koniec już tylko jęczał. Dziki zgon. Zaraza. Długo nie zabawili, a wieś zamarzła jak w środku zimy. Byłeś w tej chacie, jak odjechali? Nie, i nigdy moja noga tam nie postanie. Nigdy. Żegnaj, obyś odnalazł spokój. No to nieźle. No to nieźle. To był tak na marginesie ten moment, który sprawił największy ból dupy fanom teorii kondominium żydowskiego zarządu powierniczego, czyli wielkiego downgrade'u grafiki inicjowanego przez Żydów z USA. Torturowali go. Może coś przeoczyli. Przeszukam mu kieszenie. To się nazywa szaber, Sztywne Geralt. jak mokre gacie suszone na mrozie. Szaber. Może coś ukrył w kaftanie. Zaraza. Zimny jak lód. Nic tu nie ma. Sprawdzę w butach. Zakrzepła krew. Schował w bucie kluczyk. Gdzieś musi być zamek od tego klucza. Chyba a nie, w sumie od. Dobrze powiedział. Geralt ma taką przypadłość, że często lubi sam ze sobą konwersować. Czuję przeciąg. Pod spodem musi być jakieś pomieszczenie. Chyba powinienem tu posprzątać. A więc to tak.
Tamara Stenger, córka krwawego barona. Gisty z tego. Kosztowności zostawione bez żadnych zabezpieczeń. Po co? Wariat albo... Wariat albo kondominium. Ciekawe. Indeed, Geralt, very interesting. Księga z rachunkami. Zapłata za worek zboża, rachunek za węgiel drzewny. Hendrik przystroił się w piórka handlarza. Jest coś jeszcze. Notatki ukryte między rachunkami. Sprytnie. Ciekawe tytuły notatek. Poszukiwana. Poszukiwana pojawiła się na Skellige, widziano ją też w Nowigradzie. Wygląd niezmieniony, szare włosy, blizna na twarzy. Unika spotkań z ludźmi. Ha, to już wiemy kto to. Pijany wieprz. Tak zwany baron przyjął poszukiwaną w swoim, czy raczej zawłaszczonym sobie kasztelu. Powód nieznany. Porozmawiać z baronem. Konflikt z wiedźmą. Poszukiwana dotarła na bagna, gdzie spotkała wiedźmę. Doszło do konfliktu. Powód nieznany. Odszukać wiedźmę. Porozmawiać z wieśniakami. Wioska Podgaje. Konieczna ostrożność. Ktoś mnie obserwuje. Nie wiem, kto to może być. Niepokojące symptomy. Pies uciekł. Woda w wiadrze zamarzła. Dziwna łuna na niebie. Chłopi mówią, że to zły znak. No nieźle. Nie wiem jak, ale dowiedzieli się, że Hendrik szuka Ciri. To jest normalnie Dlatego L.A. go Noir, porwali. Geralt z Rivii. Sherlock Jedynym Geralt. tropem jest baron i jakaś wiedźma. Zaraza. Zaraza. Geralt czyta jak niedorosły. Nie bądźmy tacy niedobrzy. Bardzo dokładnie artykułuje. Czyta na głos, żebyśmy słyszeli. Żebyśmy słyszeli. Surowe mięso. Geralt musi mieć... Wiedźmini muszą mieć jakieś żołądki superowe też, bo on tak wdupia mięso z dzikich psów, zmutowanych i nie boli go to za bardzo. Myśmy się ostatnio właśnie zastanawiali z kolegą, na przykład jakby to było, jakby załóżmy żylibyśmy w takim świecie i na przykład upolowałoby się takiego gryfa, to czy on by był jadalny, czy można by go było normalnie zjeść, czy człowiek by mógł go zjeść, na przykład jakby go człowiek zjadł, to czy potem by mu tam się coś stało. Ciekawe. Zaś wiatr. Łelelej, lelele. Wilki. Ło! Wataha! Lelelej, lelelelelelelej, lelelej, lelelelelelej. Jest! 5. poziom. Właśnie, kotlet z gryfa. Kebab z przerazy.
Łódko wiwerny. Takie rzeczy. Filety z utopca. Mogłoby być spoko, nie wiadomo. Ale właśnie, no z kebabem w sumie to i tak nie wiadomo, co tam jest. Dobra, mogę ulepszyć postać. Historyczny moment. A tu mam w ogóle jakieś tełone. A tutaj mam niebieski i mógłbym spasować niebieski z niebieskim. Bo to jest... No to tak się układa, nie? Że jak dam niebieski... O, to on się połączy z niebieskim. I teraz będę to miał wzmocnione. To dlatego lepiej to tak sobie zrobić. No i spoko. Czy jeżeli Geralt Wilk zjada mięso z wilków, to kanibalizm? Dobre pytanie w sumie, zasadne. Dobra. Cześć Andrew. A kiedy mi się odblokuje to? Na przykład jeżeli odblokuję sobie następną, to czy mi się odblokuje ta druga gałęź tutaj? I będę mógł dodawać do tej i tutaj sobie dać na przykład mutagen. Aha, czyli to po levelu jakimś, czyli bez sensu jest tutaj odblokowywać to teraz. No tak, 9 faktycznie, sorry, nie widziałem. To się odblokuje na poziomie 6, czyli na razie nie ma sensu. Tak, faktycznie, czyli najlepiej sobie ulepszyć jedną z tych rzeczy. Odbijanie strzał... Kusza... to takie bez sensu. Obrażenia... To jest najbardziej logiczne w sumie od szybkich ataków. Ale jeszcze... może we znak pójdę w sumie, bo tutaj mam znaków moc ulepszoną. Mogło być spoko, a dużo używam tego igni, ale chyba pójdę tradycyjnie w ciosy, bo to takie najbardziej potrzebne. No i spoko. A już teraz tego nie muszę tutaj, nie? Bo to już jest 2 na 5, 1 na 5, 1 na 5, dobra. Spoko, no dużo tego rozwoju, mam wrażenie sporo więcej jak wcześniej, jak w 2 na przykład. Dobra. No to czoko. Dużo lepszy level można wbić, no zobaczymy. Ja na razie jestem raczkujący, że tak powiem, także... Jeszcze dużo przede mną. Teraz sprawdzimy. A no faktycznie, szybciej. Lelelej. Pozbawiłem go głowy. Tam się toczy. Czy synonimem do raczkujący jest nowotworujący? Ciężko stwierdzić. Całkiem możliwe, jakby nie patrzeć. Lelelelej. Faktycznie, jak zanucę, to lepiej idzie. Zdecydowanie. Lelelej.
Lej, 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 lej. La la lej, la la lej, la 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 lej, la la lej, la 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 lej. Dużo ich tu jest, dobrze, łatwy exp. Łatwy exp to to, co każdy gracz RPG szanuje. Mutagenów mam sporo, potem to będę sprzedawał za niedługo. O, dobra. Zepsuła mi się kurtka z tego co widzę, znaczy podpsuła. Żebym go z jarda zajebał. Ła, jakoś nie... nic to nie działo chyba. Aj, aj, aj! Kolego! Nie tak ostro. Dobra, mam sprzęty do naprawienia kurtki w sumie, już tylko 50. 65, no i spoko, dobra. Czy będzie live wieczorem? Tak, prawdopodobnie. W ogóle wczoraj miał być też live wieczorem, ale wróciłem do domu taki zmęczony, że wypiłem 2 piwa i się poczułem, jakby mi ktoś tabletkę gwałtu dorzucił, w sensie odpadłem. Bardzo gibko. Zasnąłem i obudziłem się o 3:30 nad ranem przed telewizorem. Bywa, no bywa, zdarza się. Widzę tam rubszy element. Czy mogę coś zalchemiować konkretnie? Trzymaj się, Igor, papa. Olej przeciwko trupojadom. W sumie to są trupojady, nie? To są trupojady, także... Czy wilkołak będzie się liczył jako przeklęty? Nie wiem, ale oni na pewno liczą się jako... Olej przeciw upiorom. Aha, nie, muszę sobie to zrobić jednak. To nie to. Olej przeciwko trupojadom. No tak, to na pewno są trupojady. Dobra. Chodźcie. Nie ten znak! Aj! Tak, da się wejść do wody, da się wejść, da się nurkować, wszystko się da. Wszystko i nic. Jaskółki porób. A co dają jaskółki? Chyba mam jaskółkę w sumie. 10 po 12, trzeba będzie się niedługo zbierać. Wrzucę to na tubę, co tutaj się dzieje. Żeby nie mówili, że na YouTubie tylko jakieś głupie głupstwa, że... Hapsy. Chyba mam jaskółkę. To jest olej. Jaskółka. A, jest, to sobie zażyję chętnie. Dobra, to tak. Olej. Olej. Aha, jest już dany olej? Jest, okej. No dobra. To pija jaskółka. Zaźnie to. Jaki ze mnie jest leber. Leber wóżdż. No patrzcie. Albo nie patrzcie. Dobra. Lelelej, lelelelej. Cia.
Dziki pies, dziki gon. Jak mnie hachnął. Ła. Idźcie stąd. On tak teraz będzie żonglował tymi mieczami, bo... Nie, Geralt ogłupiał, nie wie co ma zrobić. Jemu się sztajchły miecze. Sam zaraz umra. Nie, Geralt, proszę cię, nie rób mi gańby. Wydupią. Co sądzę o tym, że Samsung wprowadził Śląski, a teraz Facebook? Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Może w końcu nam uznają gotka jako język. To by dużo rzeczy ułatwiło. W ogóle patrzcie, jakie zajebiste ślady się robią na tym. Na powierzchni piasku. O, jak mądrze, jak dystyngowanie. Bierzemy wszystkie precjoza. Spodnie kawalerzysty. W porównaniu do moich, które mają 5 pancerza i w ogóle są takie se, to te mają 15. Świetnie. No w ogóle jakoś sajmijska brygantyna. Nie no, to moje lepsze wpierony. Klapy dla konia. O! Wreszcie. Wreszcie, że tak powiem, rozwijam konia. Od razu jakoś tak elegancciej w tych galotach. Tak, Jamazla. Trofeum daje dopiero power, jak się je ma u boku. Na przykład ja mam trofeum z gryfa. A tak w plecaku to one no, nic nie dają, nie? No i faktycznie wyglądają przyzwoicie i w ogóle jakoś tak światowo bazi. Dobra, jak się ulepszyło tą postać o tego łonego... Znaczy jak wbiłem ten 5 i ulepszyłem sobie te znaki, to już jakoś idzie. Nie jak krew z dupy, co tu się dzieje? Co wam zrobił ten człowiek? Ten? Nic. Do wsi jeno zaszedł sygnet na chleba wymienić. Ale u nas jadła nie ma. Przez czarnych. Stratowali pola, zrabowali spichrze, spalili sady. No, to zamiast chleba dostanie pętle. Ludzie! Czy wy nie słuchacie? Ja tej wojny nie chciałem! Uciekłem, żeby wrócić do domu, do żony i dziecka! Weźcie wszystko, co mam, ale życie darujcie! No to puśćcie go, bo będziemy się pizgać. Puśćcie go. I co, może jeszcze mu dać prowiant na drogę? Konia przysposobić. Czarni nam nie okazali litości. To i od nas jej nie zaznają. No nie byćcie takie zowisne. Próbowałem po dobroci, to teraz spróbuję siłą. No sorry. Muszę was zabić. Welelej, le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 l
petardą. Ciul! Hopki, roztropki. Co wy wiecie o walce? Lelele, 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 lelele.
A! Masakracja. Dziękuję. Gdyby nie ty... Gdyby nie ja, zginąłby tylko jeden człowiek. Naprawdę jedziesz do żony? Tak! Tuż przed wojną urodziło nam się dziecko. Dziewczynka. Dałem jej na imię Beatrice, po babce. Czemu mi pomogłeś? Nie mam mniejszego zła, a czytało się książki. Bo nie lubię samosądu. Idź już. I trzymaj się lepiej z dala od wsi i gościńców, póki nie przekroczysz Jarugi. Kurde, miecz mi się zepsuł. W ogóle coś sobie sprawdzę tylko graficznie, bo zauważyłem, że tak wyglądają z bliska trochę brzydko te. Ja bym sobie tekstury dał na wysokie. To czy to bardzo po płynności da? W sumie nie widzę różnicy w płynności. A wygląda lepiej. Także spoko. Dobra, życie się odnawia. Powoli, ale odnawia. Zdupcył mi się miecz. Tylko 49, nie mam go czym naprawić. Musiałbym to sprzedać. Hajsów trochę mam. Tylko kto mi tu teraz miecz naprawi? Można takiego ciapnąć. A, bożysko. Dobra, mapa. W ogóle cześć Sychlator, przepraszam, że się nie przywitałem prawdopodobnie. A tu jest Kowal, no to jadymy do Kowala. Koń? Sufus. Cześć Lony Pancerna Sosna. Witam cię pięknie. Jada do Kowala, czyli tak zwanego Schneidera. Zreperować mój werkzeug. Dobra, zaraz będę pytał tam chłopów o wiedźmę. No już. Ale najpierw... Tak, Nec Geralt kontra Plures. Oj, źle wyglądasz. Czy konia ma się od początku? No, w zasadzie, no tak, od początku. Kupujcie, Gabriele, obroń się sam! Gabriel? Nie wychodź z domu bez poręcznego samostrzału marki Gabriel! O! Pokaż mi swoje towary. Nie chcę Gabriela. Chcę sprzedać kurtkę. Ale jaki on jest bidny. Ale na tyle go stać. Było w czasie pogardy. Tak, były. Nie, samo szczały. Dobra, musimy naprawić koniecznie mieczyk. Ten też w sumie. Dobra, kurtkę też. Wszystko se naprawię już jak tu jestem. Dobra, ciekawy bajer, tak trochę stalkerowo mi się skojarzyło z tym naprawianiem, nie?
Aha, trzeba płacić za rozbieranie na części? Bo to nie. To nie. Tak, to nie. Nie chcesz coś kupić ode mnie? Nic nie chcesz kupić. To nie. Czemu to tak dużo kosztuje? A ja jak znaku Quen nie używam bez mała. To sobie kupię. Na własną rękę naprawiać to jest spoko sprawa. Dobra. Bywaj. Albo Falloutowo. No, Falloutowo mi się nie kojarzy, bo ja nigdy nie grałem w Fallouta. No i bez to. Tu można jakiś ładny glif zamontować, no ale spoko. Dobra, trzeba popytać ludziska o wiedźmę. Mój znowu polazł do tej czarownicy. Mówię ci, ona jakieś klon... Raczej nie dojdą. A będzie jaki dupcing? Pana, nie widzieliście wiedźmy? Dupcing. Już się oparła nawet o blat. Spoko, że w ogóle nie ma nic przeciwko, że obrabiam jej chałupę, nie? Fajno babka. To śmiesznie skacze. Dała ci czarownica, to cichaj, ktoś idzie. Wszystko słyszałem. Słyszałem, że rozmawiacie o czarownicy. Chciałbym się... Toście źle słyszeli. I w ogóle za daleko zaszliście. To tylko biedne chałupy. Trzeba wam zawrócić na główny trakt. Kłamiesz. W sprawie tej czarownicy. Dajcie nam spokój, albo chłopa zawołam. Zaraz cię schędożę tam w tej bali. W sprawie tej czarownicy. Dajcie nam spokój, albo chłopa zawołam. Babo, żeś się przycięła troszeczkę. I dała ci czarownicę. No to wam okradnę dom. Za karę. Albowiem, jak wiadomo, kara Mustafa. Czy ja bym miał coś przeciwko? Ja bym miał. Ej, a mogę im... Mogę im wydupcyć... Potem mi wszystko powiesz, kochana. Dobrze, a i pamiętaj jej jakiś podarek przynieść. A, nie mogę. Kurde, nie można im rozwalić drzwi. Ktoś coś z was wie, na pewno. Starczy tego dobrego. To przeważnie baby coś wiedzą, bo są takie wrazite. Idź swoją drogą. Sołtys Bolko. Skrętu kiszek od tych korzonków dostanę. Sołtysie, bo wam wydupcę kobietę, jak nie powiecie, gdzie jest. Mówcie, gdzie jest wiedźma, bo puszczę wioskę z dymem. Taka groźba powinna być. Czy jestem białowłosy? No nie widać? Nie, no jestem kruczo-czarnowłosy. Przykro mi, pomyliłeś się. Czego tu? Samiuśki jak palec został. Tak się cieszyli. Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny jakiś... Licho nie śpi. Ło, jak rozwaliło płotek. Coś w galoty suszy. Ej, jest symulacja tkanin. Ale jaja. O! To atak straszliwej choroby! Trzęsawica! Szybko trzeba wyleczyć.
To było specyficzne. Ile ci z oczu patrzy? Mi źle patrzy z oczu, że mam tego. Że mam źrenicę poziomo. Znaczy pionowo, jak kot, to... To co? To już źle z oczu patrzy? A żywy nikt z sioła się nie ostał. No weźcie, powiedzcie, gdzie jest ta wiedźma. Dziewucha sama się prosi. Płacz będzie jak baronowi z Nowochodu. Tyle czapkę. A potem jeszcze sioło z dymem puszczą. Dzień dobry. Dobry. Nie jesteście Mój tata też miał kiedyś miecz. Nie jestem żaden czarnuch. A cóż tam we świecie? Nie gadajcie, ta nowa nie jest taka zła. Trzeba by go drugi raz do czarownicy Godej. posłać, żeby go z lenistwa wyleczyła. Staro. Witajcie, matko. A witajcie, panie. Czegoś wam potrzeba? Informacyjnie, no. Mam sprawę do waszej czarownicy. Nie wiecie, gdzie ją znajdę? Ja to tam do niej nie chodziłam, ale mojego chłopa spytajcie. W zeszłym tygodniu tego w krzyżu postrzykło, że się prawie ruszać nie mógł. Oto A mnie od tak czarownicy ostatnio. wrócił zdrowiteńki. Gdzie go znajdę? Tak Pewnie mnie w pierę. obejściu siedzi. Nic go już nie boli i tak się leni. Poszukałby próżnicy, żeby dzieciakom głodne gęby zapchać. Marynin chłop to umie o rodzinę zadbać. Nałapał szczurów wodnych i mieli jedzenia na parę dni. Baba ma dziwny akcent straszny. Niespotykany. Witajcie. Podobno wiecie, gdzie szukać miejscowej czarownicy. A kto tak powiedział? A fajny fryz. Twoja żona. Piast kołodziej. Głupie babsko. Ostawcie mnie w spokoju, a mojej baby nie słuchajcie, bo bredzi. U nas już dawno żadnych czarownic, znachorów i mądrych bab nie ma. Co? Nie mogę sobie zrobić tego... Wymagany, ale jaja, no i muszę mu dać w łapa. Może za parę koron zmienisz zdanie? No, skoro tak, to już wam 50 zł. powiem. Przy wiosce znajdziecie Masakrycznie. mały staw, co to od niego ścieżka odchodzi. Pójdziecie bez tej ścieżyny, aż natraficie na samotny kamień. Bez tej ścieżyny, Obejdziecie go po i śląsku. skręcicie w prawo ze ścieżki w las. Szukajcie rozwalonego wózka, to tam. Dzięki. Tylko nie ukrzywdźcie jej, panie. My tu słyszeli o takich jak wy. Jak wy? To znaczy jakich? No, takich, co to Plugawych. czarownice chcą palić. Łowcy czarownic tu byli? Nie, ale się o nich słyszy. I jak was, panie, zobaczyłem z tymi mieczami, tom od razu pomyślał, ło, to jednak prawdę powiadali. Wow. Jestem Wiedźminem, nie łowcą czarownic. A to nie to samo? Nie, O, bez mała. nic nie zrobię waszej czarownicy, możecie być spokojni. Oj, to dobrze, panie. Ona niedawno tu nastała, ale mądra, że strach. I nawet nie brzydka, jeśli kto lubi takie chude. Dziękuję za pomoc. No to dupcing. Wreszcie coś zamoczymy. Koło jeziorka miał być wielki kamień. Panie, co pan tu? Niech bogowie mają cię w swojej opiece. A, dziękuję. Pan chyba oglądał Grzegorza Brauna. Jest Kamień Kizlok. jest. W sumie Teraz to na prawo do porzuconego wozu. można powiedzieć, że to Berga. Bierto. Bierto żryj to. O, słysza coś tam. Się kotłuje. A ta wiedźma jest gdzieś w pobliżu. Geralt! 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 O! Co ty robisz?
Ale się ładnie ziemia hajsła. Od Ignis. Znaczy Igni. W ogóle wiecie, że słowo polskie ogień wzięło się prosto od praindoeuropejskiego słowa Ignis właśnie. I ta nazwa tego znaku tutaj. Także na przykład polskie słowo ogień ma o wiele, że tak powiem, bardziej europejskie pochodzenie niż germańskie słowo fire i tak dalej, które ma pochodzenie, no, obce. Pani pomoże. Krowina harczy i sklepiska już nie wstaje. Z krapów ropa się leje. Czy ja ci wyglądam na pastucha? Wy, pani, znacie się Ło, na wszystkim, panie, fajnisto. a to jedyna krowa we wsi. Reszta padła z Będzie głodu. dupcing. Albo żołdaki zabrały. O, bez niej i my pozdychamy. Dam ci zioła. Ło! Zmieszasz je ze źródlaną wodą zaczerpniętą o północy i dasz krowie. Ale najpierw wysprzątasz oborę. Do czysta. Jasne? Dzięki ci, pani. Dzięki po stokroć. A teraz dosyć tego. Koniec na dzisiaj. Idźcie do domu. Już cało mokro. Pani dzisiaj niełaskawa. Trzeba przyjść jutro. No to Gadajcie na nią, bo się zemści. pogodomy. To się rozeźliło, suczy. Jest tu ktoś? No i gdzie ona się podziała? Zlazła do podziemia. Dopóki nie przyjdzie, to jej obrabię chałupę. Łelelej, łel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 ej. Zwykłe maści. Nic specjalnego. Na czyraki pewnie. Złaziemy. Dobry? Jona Dupci... nie ma nikogo. Czeladnicze narzędzia kowalskie. Jak nikt nie potrzebuje? To wezmę. Straciła się. Udało jej się zgromadzić niezłą biblioteczkę. Co to za sztambuchy leżą? Takich cacek nie widuje się w Welen. Cacek chyba cycek. Ma silną aurę. To artefakt, albo... A więc tutaj zniknęła. A więc to tak. No to F5 i... No, ładnie tu. No! Zacnie. Aż mi się nie chce mordu robić, a pomordowałbym. Zastanawiałam się, ile ci to zajmie, Geralt. Jestem na górze, nie krępuj się. Co my są? Już się za jeden godomy? Witaj, Wiedźminie. O! Tu masz plamkę. O, gdzie? Chyba nie przyszedłeś, żeby podglądać. Nie, mam sprawę.
Odwróć się. i Geralt jaki zadowolony. O, jak się gibko oblykła. Keira Metz w samym sercu Welen. Wydawało A mi to się, jest że Keira nie lubi Metz? życia na wsi. Zapewniam cię, że teraz nienawidzę go po 100-kroć bardziej. Słyszałem, że w okolicy mieszka czarownica, ale nigdy bym się nie spodziewał, że jest nią była doradczyni króla Foltesta. Podoba mi się, że zachowałeś tę uroczą zdolność do dziwienia się światu właściwą dzieciom, błędnym rycerzom i półgłówkom. Zrobiłaś się bardzo drażliwa. Czy tak powinno się witać starych znajomych? Fajny dekolt. Powitałam cię Ah. miłym widokiem. A teraz powiedz, co cię tu sprowadza? Ja... Przechodziłem obok z tragarzami. Z tragarzami? Szukam pewnej dziewczyny. Jakiej dziewczyny? Walę prosto z mostu. Szukam Ciri, tej Ciri. I nikt nie może się o tym dowiedzieć, rozumiesz? Cyrilla jest tutaj? Dziewczyna poszukiwana niegdyś przez loże czarodziejek i każdego bez mała króla trafiła do Welen, a ja nic o tym nie wiem? Co ona tu robi? Wszystko wskazuje na to, że się ukrywa. Słyszałem, że weszła w jakiś zatarg z czarownicą, ale skoro ty nic nie wiesz, naprawdę jej nie spotkałaś? Nie. Piękna muzyka. Ale Trochę... jakiś czas temu ktoś pytał mnie trochę o jak z Indiana szarowłosą Jonesa. dziewczynę, która nie wygląda na chłopka. Co o niej mówił? O, nie tak szybko. A gdzie podarunek dla czarownicy? Gdzie uniżona suplika? Cześć, Drego. Dregu, przepraszam. Będziesz mieć moją wdzięczność. Wdzięczność Wiedźmina to jest... Ofiaruję ci Dużo. moją dozgonną wdzięczność. To nie tak mało, ale jako, że często pakujesz się w kłopoty, być może powinnam zażądać zaliczki? Ach, no dobrze, nie patrz już tak na mnie. Wiem, chodzi o Ciri. Pytał o nią jakiś elf. I to nie byle zawszony brudas z komanda wiewiórek, tylko elf i czarodziej. Co? Elfy mają czarodziejów? Nie przedstawił się i nosił maskę. Był bardzo tajemniczy, ale spodobał mi się. Inteligentny i opanowany. Mówił, czego chciał od A ma Ciri? tutaj takie zmarchy, nie? Takie Powiedział tylko, że mieli się spotkać mimiczne. w Welen. O, widzicie? Chciał się dowiedzieć, czy nie przybyła tu przed nim. No już nie młoda. Jak miał na imię? Nie przedstawił się i nosił maskę. Był bardzo tajemniczy, ale Aha, to już spodobał mi się. też słyszałem. Inteligentny i opanowany. Mówił, czego chciał od Dobra, Ciri? dobra, to już słyszałem, sorry. Powiedział tylko, że mieli się... Zostawił dla niej jakąś wiadomość? Geraltowi Nie, już ale prosił, broda żebym wyrosła przeprowadziła trochę. do niego dziewczynę, jeśli ją spotkam. Czyli wiesz, gdzie go szukać. Tak, mówił, że znalazł sobie kryjówkę w elfich ruinach niedaleko wsi pod Gaję. Pójdę tam z tobą. Myślisz, że sam nie trafię? Myślę, że nie. Mam z tym elfem niedokończone interesy. Coś mi obiecał, ale już się nie pokazał. Resy. Poza tym ja Tu? też chcę Co? zobaczyć Co? Ciri. Widzieliście Wiem, to? że pomyślałeś o tym. Co to było? Ona może już tam być. Copulation modification. Możemy wyruszać? Przekaz podprogowy. Tak, chodźmy. Foreshadowing. Uuu! Tego się nie spodziewałem. Spodziewałem się trochę innego dupcingu. To tutaj. Byłaś tu już wcześniej? Nie. Liczyłam, że elf wróci albo pojawi się tajemnicza dziewczyna, o której mówił. Nie mam pojęcia, czego spodziewać się po tym miejscu. No to się przekonajmy. Pani boja się. No chodź! No ida, no. Dyć. A zaraz. Bella Glan. A ja chciałem... A.
Grzyby. Dziki gon. Co? Upiorni jeźdźcy? Myślałam, że oni nie istnieją. To znaczy... No to przypatrz się uważnie. Ale jaja. Jest z nimi nawigator. Kto? He? Możesz nas teleportować na drugą stronę? Wolałabym teleportować nas do domu. Naprawdę chcesz za nimi iść? Pośpiesz się. Co? No dobra. Nie podoba mi się to wszystko. To jest głupi pomysł. To jest głupi pomysł, ale... Ale dobra. Pani, róbcie Gotowe, za mną. łone... Ło! Cholerne teleporty. Ciekawe gdzie Keira. O. Wszystko takie gówniane. Pancerz z Pikerogen. Przynajmniej za 200 go sprzedam. Czekam na coś konkretnego. A, w plecy? No wyleź z tej wody! Chodź sam! Ha! It was a trap! Okej. W ogóle pod wodą nie da się walczyć, nie? I to jest trochę... bida. Gazy. Ani chybi. A. Ciulej. O, jak się pięknie krew wylała do wody, widzieliście? Cudownie. Z Keira Kajże się straciło. Ło! Co za baba? O pierunie jasny. O pierunie jasny. Wow. Metan na przodku, chyba ja. No przestań! Nie! Pana!
Kule bele. Baba wodna. Baba z piasku, baba wodna. Ah. Teraz już się nie dam zrobić. Za ojtka. A tutaj treżery, a ja tego nie widziałem. Treżury. Dobra, zapiszę sobie. Da, dobrze się. Aj. Nie! Kolego! Kolega sobie nie zdawał sprawy, że to jest niesprawiedliwe tak nie 1 na 1 walczyć. Brzydko, BBB. Dobra, trzeba zjeść coś sobie konkretnego. Może rybkę? Dobra, i teraz na tą babę się uzbroję. My body is ready. Aha. Pieronie. Aj, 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 aj. Kurde, trochę lipka. Trochę mocno. Dobra, wiecie co? Na razie styknie tego. Także żegnam się z ludzikami, co będą to oglądać na YouTubie. Zapraszam na Hitboxa. Tam się dzieje Wiedźmin. A tymczasem papa. A no i ściuk pod filmem.